Jeden z widoków morza. Kolejna pieśń z cyklu Oblicza Morza Romualda Twardowskiego. Zupełnie inna od pierwszej. W charakterze zwłaszcza muzycznym, dużo bardziej ekspresyjna. Tu mamy ewidentnie do czynienia z jakimś morzem podczas sztormu albo jakiejś gwałtownej pogody, gdzie te fale bynajmniej nie są tak spokojne. Morze nie jest tu raczej smutne, jeżeli już możemy coś powiedzieć, jakiś obraz, to morze jest wściekłe, morze jest złe, morze jest brutalne, ale jest też spektakularne, to morze jest fascynujące i znowu mamy przepiękny i wirtuozowski obraz, sposób przedstawiania tego morza w warstwie muzycznej przez kompozytora, zawarty tutaj w tym przypadku, zwłaszcza w tych wstępach w partii fortepianu. Ja podchodząc, już interpretując tą pieśń, staram się znowu nie być zbyt dosłowny w sensie takim metrycznym, no, tak jak te fale, która jedna na drugą się nakłada, tak samo wydaje mi się tutaj ta partia fortepianu, to jedna fala wpada w drugą i wydaje mi się, taki obraz musimy przedstawić. Mało tego, wydaje mi się, że od momentu, kiedy zaczyna się śpiew, nie musimy tak bardzo starać się zgrywać ze sobą, że też to musi być dosyć swobodnie potraktowane. I mamy te momenty, gdzie ta fala jakby uderza, ja to tak przynajmniej odbieram, i potem któraś nam kotłuje, ale już nie ma tych punktów takich pulsacyjnych, które nas muszą cały czas co pół taktu czy co takt organizować. To ma być chyba wściekłość, fala wznosi się i mija, tańczy, wije, czerni się i mieni. Straszne morze, ale na swój sposób też fascynujące. Jest takie miejsce od tańczy, prawda, gdzie chciałoby się, ażeby może tam troszeczkę tego pulsu pokazać więcej i tej takiej taneczności, natomiast musimy uważać, bo tam w zasadzie każdy takt mówi nam coś, co jest bardzo istotne. To, że tańczy, że wije, że czerni się i mieni. Jakby każdy z tych obrazów musi mieć jakiś swój wydźwięk. Tańczy, wije. Tu mamy wije. Nie łączmy tych dwóch taktów, prawda? Tu bym sugerował nawet małą cezurkę, która nie będzie tak trudna, ponieważ mamy inny materiał na tańczy. Wije się, to jest świetnie akurat dopasowane, prawda? Wije się, czerni i mieni. Możemy znowu troszeczkę więcej blasku dać do tego tam, gdzie morze nam się mieni. To ocean o późnej jesieni. Bardzo ciekawe miejsce, gdzie mamy od słów a my w górę, my w dół, my w boki, a my w górę, my w dół, my w boki. Prawda, to morze, jakby wydaje mi się, że jesteśmy na jakiejś łodzi i to morze targa tą łodzią na prawą, lewą, nie możemy ustać tam na nogach. I kompozytor, który faktycznie taki wręcz, ja tu mam napisane taki swój komentarz, pijane fale mamy. To jest coś takiego, oczywiście to jest moja własna jakaś tam podpowiedź, żebym miał lepszy obraz, jak to wykonać, ale coś w tym jest, że to mamy po prostu tracić równowagę w tym miejscu i jakby to zachwianie pulsacyjne, które w tym miejscu jest zaproponowane przez kompozytora, musimy też w sposób odpowiedni wykorzystać. Mamy w górę, my w dół, my w boki, a my w górę, my w dół, my w boki i tak dalej, i tak dalej. Czyli musimy troszeczkę faktycznie takiego falowania tutaj zaproponować i to najlepiej oczywiście musimy zgrać dobrze, zaplanować w parze z naszym partnerem, z wokalistą, żeby faktycznie, żeby nawet widz, słuchacz, który słucha koncertu naszego wykonania, żeby zaczynał się wręcz chwiać w fotelu. To jest naprawdę napisane świetnie, dobrze, żeby mieć tego świadomość i odpowiednio jeszcze to uwypuklić w sposobie gry. Jest też tutaj takie miejsce od słowa drwią i kpią z nas. Nawet jeżeli kompozytor proponuje nam piano, sugeruje jednak zagrać to w taki sposób, żeby ta drwina i kpina nie stały się nagle w jakiś sposób ładne czy sympatyczne. To musi być mimo wszystko zagrane drwią i kpią z nas. Ten nie zaginie, kto trzyma się na tej równinie. To nie jest coś, co jest z punktu widzenia muzycznego, treściowego w jakikolwiek sposób tutaj odprężające. Ta drwina, możemy spróbować to piano przekazać w sposób taki bardzo sarkastyczny, czy taki wręcz taki gorzki
I to piano niech będzie, możemy spróbować to piano zrealizować, ale w taki sposób, żeby ono było bardzo, bardzo przejmujące i faktycznie wyraziste. To jest takie miejsce. A jak potrzeba i może łatwiej, to może zrezygnować z piana na rzecz jakiegoś mezzopiana, ale takiego bardzo, piana granego bardzo wyrazistą, wręcz ostrą artykulacją. To jest bardzo istotne. Naszym pomysłem z Tomaszem jest, aby przy powtórzeniu od miejsca tańczy, wije, dać troszkę mniejszą dynamikę, bardziej w piano, pójść na rzecz większego wyrazu, ale mniej siły. To już jest oczywiście nasz pomysł, czyli robimy taką mgiełkę, może już jest troszeczkę z oddali i daje nam tą perspektywę i możliwość dużo większego crescenda i ta amplituda między pianem a forte, którym kończymy potem całą pieśń, jest dużo bardziej efektowna. Końcówka jest istotna, żebyśmy zgrali ją w sposób odpowiedni z naszym partnerem. Mamy coraz większe zagęszczenie też nut i wartości rytmicznych w partii fortepianu, żeby na słowie jesieni pierwsza sylaba je nie była poganiana, bo mamy faktycznie żeby się chciało, żeby to sieni było faktycznie podkreślone, więc żeby doprowadzić to bez pośpiechu, żebyśmy byli w stanie wygrać do końca z dużym crescendem, to też sugeruje pewne ustalenie i dogadanie z naszym partnerem, z którym tą pieśń będziemy wykonywać. Dziękuję.